Why not speak Chinese? Why not? Just Thai, beauty you Chinese. 你好。Repeat after me. 10。谁干？我的那绿的。哦，不知道5下。啊，好了，时间高兴啲啊，老公娘。哦，时间老公娘高兴啲啊。好哥，收日记学会了。他那个就是。会印出啊？好了，宝贝。他说我好配了。我好配了啊。好个，都是在忙着啊。都是在忙，好的。啊。我有我在开，都是不是好干。好的，你要吃哪还有吃哪还真吃上台。这个。This Chinese character means 10 in English. This is its syllable 10. Repeat after me. 10。